Omurubiri okubwatia nigwo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Basi bano omwanchwa omoriria on Dizzy TV obwansu bwomogusi tigangosogerie andonsi asole eratoka asole mogoroba ese eratoka asole ande naribukare gukia kiro omonto asole mwate ngongo ibere omogusi agoteba abarense emeri ya mocha kagetenga borera tokende tukolindiri kubwatia bogochi gokirimambia ande onyore ngambono ekare mugasogati ande mbono bogorobete so andonsi asole tigangosogerie asogwe chako monguru engoro yatwancheire nande yatonyo nchenaye omorigereria on Dizzy TV nga abwesole mbuyore negende nga wetabire ngambu yoro mwancho omorigereria lero nebiro binde nde asembeo gokoretera omoroberi ogwoborema ase obogima gwetera Dizzy TV igetaseni gyachire nkuma ime na isiko yagusi igetaseni nambeyemo gokorareria asomu n'omwansu omwanyagetinge iganga yaitono kogokia gogosemia na gokomanya omwanchwa omorigereria namunekera gotebaga abwo omoroberi asembeo bonaiga igokoro kwa oborema ase obogima ncheno murali o brother power Jareda Wilberforce nkogotebinga bono ebeke yange twesemie twemanyie twegokie goika omoerio tonyorenga twanyorera biratoto ayare ayengencho minto mwanyagetinge nkingo kinakora iga omwanchone botambe igongo twara abageni nyuma abageni batarato emigano nareta omugano sokoro bunenseme ntangani yomoroberi oyo nyuma omugano sokoro twabwate ngambo togokora twakora nengana entwani bono rero nande bonere butambe nimbwate omogeni ase studio tali mogeni no mongwana mwabere mokorra no mongwana monarete nkagetengekie nikikira bono iga mwachakire gokenara konko moretande nabigotoka ngaye igoro gwachagete gotonyora gwetera go channel 824 Star Times 195 nabo igo digital TV as a platform ngeria pang go sendero kare gotonyora for the first time online YouTube page yito Dizzy TV News, Facebook page yito Dizzy TV News Digital nabo igo Twitter handle yito at Dizzy TV News nabo igo website yito www.dizzytvnews.net omwanchwa omoligereria endogumbiore ni amano murari na kiase kwarumbiere senarumbiere kortwa katigana tembu yore biyande happy new year katigana to mwakoria happy new year umwaka ma ochakire ntwana korona ndoze ngana boli ganda tabiye wa korona engoro yako bekiro una koboka tore aha binyolia omorigeri ochira igalse ngakientanga rero monyolia marieta nande ngayokorwa korwabo toender baligereria baminto usienge mama nechingongo chionsia abamokwigwa munoyo tigamba kwaninga wa irebuya ndojenga ngoira bogucha asa marieta mpita mausa oyo kenyonsi korwa ramba yotoka ali county ya Nyamira ase constituency korwa West Mugrango onye Matuta ward Good. Peter Mausa Kinyonsi ndirieta igani omwancho muriria ase Dizzy TV na mono asomurigo borema ase obogima nkagetenga rone ntunda gosera abe ya gatatu bono gose ya kane asomuroberi oyo iga twara achire chintunda chinyingo abondo chenga twara achire igo bona akire kona ga no yemanyete ninye manyeta podcast to toberia matoke no manyete amanyete kabisa asante karibu eiwenka bono tigande to mugano sokoro omugano osokoro yane ngakeyemo gatwarure kolisia sokoro kona konyegeria ari enchira yo kurenda chiombe sokoro gaetekere ng'ombe rieta sokoro nabwate eri ari koro kulitei sokoro gonte biya eri eritei igona yegorete kurwa riritei sigisi kagere karo kulitei nere yale ndabu vale koro kagitamba sokoro okona gonse migore marita yeshiombe tokona gotirimboka kurweke goro togotirimboka towe komo chigeti gatwa ikegeti rende towe karansa bunere butambe nere tio yeito ya chui eronto anako yetiganse na sokoro ande ya kabisi we getamba amachana basi bono
karanse kiriri kyo mutole ngabo musocho sokoro gonte biyara una botambe ntwenko rutoro tubatigere nseye iga ya nseye moye salia gonte biya mugako yo muna renge ole koro kunchoga nchoga niga rengo mugaka olengo motwali igonge gasi yaye osemiremo yaye igale ko bokali mambia oswali nani nechisese ochikounya wetero botwali obo no ale konyorere ndagera yaye akeli tuko yara lindo itengabi lindo itege chule ngakiendo itege susu ngakiende mbele tuko libe omnyoki chiti naye niri tuko ligima eti naye ni yara nekebengi esese yoro sana sokoro ya umugako yonchoga na bwate ebirwaniro gose byoge awase mwaye na bwata matimo agatwara matane chinsara agatwara emiole mioge agatwara boige miri ya birende paka chinturago nebinungusu na bwate yara ikono monto werendete kegima egento kendo mugako yonchoga niga bwate saba ngesa apimire arunguchira morogochia togo chinse bosa yara onyo runguche kero ngego chinse bosa yara ogakera na manyinga igonga kwekaga ntokabe kale gosoka era na maboka masa wano mugako yo nabo igoniga bwate gosorie nyinge no bororo bonge nabo bale koimuka ko bachire se bago sibe kenyenga kyabo bali nabagaka bande yara mwaroroge chigulinga bakisatie mekono mwaroranga gokorare segi kotagokora segi negosoria renge kuna endo borrobo como chunike gima nabo kware konyora omwanirio montenchemu asebare gosibe gento kyabo nkabwoye abana baye nigo bamuoboete omonginoye nyaituga akamuobo amono kyagero mugaka oyo karumire kurugeita bono mochio yo nabo abantu baragenda amatoke imeyara mugaka oyo asemiyeri ya birende na amanyete nga nabwata obororo nandi nabarakore gento kende ekende kireke kira amoreterere yara kwetera sayo agachi akabacho mote akayo bacha buya akaroseri kirario gose kiraro uno moyo birende obwate kiraro abange mwachite koroke kibeti basi bono ege kirangonye no mwana yo mumochera gose no mungino yo mumochera igare ko gendo nguse kiraro kerike bwate omoyo birende wo mubwekano obachire kurwa somote eindo bagosereria lindora abachuni no embonya keroe elinde baoboa yara mangana yakabako gendera matuka mange omongino yakamunarabo ngakamwarorire aberukire bonongo chiale kuoya ekyoge kerikiaye bona abana ko bako na gukina yara na bwata abaisia batagete kutwara obumanyi abaisi barenga abakorobi abaisi barenge abakabara ngakiyemo mugakori okwebari esagasi kireme yaye tachigosieka abande ko bakamubwira imiroria yarekera abantu bagochigotwara bare korangira ni marieta to ikorangira gungaye wiri paposi igoko bugeri goko anda omuroberi no rengero mugako yo karaire emagorobe yiga sibete bakongu hasi bono okoigwa bamo bakare kumubugeri ebichuri ekemambia okoboka ngachwa eindo gochika no kobuguri kiare kobuguri okomukiriti moriaye kwemuki obotobo monensara kwemuki enturago kwemuki no moyo birendo yo moyara ogosoka tachi gosieke saro siekere binte biaye anda omuisi oyo yomo olekoro kumokonu ochiro gundu irengo morango otosiekiri okagenda okobwate meyeri ese yara okonagotienera
gakuna gotiena urusio yao yobeka otema kuna chorambu yo kuna choyo irania anda oburukaririe meyeri yara ekeraro kerikia bwato muyo mubwekano agakerusia asikianarete koba gekabase omugaka atanarete gokibeka emegorobe yo mugaka nchoga kairana okonyora ng'a eng'ombe yaye nyangira yari gukamwa mabera amange yara igetwereire omugaka buna butambe nabegete kerangesa nabegete kebongiro ochaka chindobo kurugeita ngora ingona boria ng'akie ng'ombe eria yane ereiga eng'ombe yengo togorete rero aba moche mochirare au agosa konyegerigwa okominyo kalioka paka ase biraro byaye ainda chikuyu mubukano lya kocha goserio munginoye einda yo bori buna narete ikegera na manyete ngambu ya twara mubukano oria einde ona gukunio omonto ngamuna musio gosaliga kona kugosererio omonto tabwate kerengererio Gyoko au mondo chingo magose como umisa yara anda buno moisi aburukania no mugako yo bunacha erogo chiko muke kiraro nakanya bwamura mulire ogo chikana lyo kabaka somo nginoye ogo simora lyo kanga chwa gasomora analetenga botambe ako somora nakorago monginoye nakumubeta none mboto okonyora yara anda igemo kiekeraro kebwato moyo birende ogosome ko monginoyo moye biebo yara okoro monginoye monginoko wanse ogotwekamo yara mugakoria ogokweke ondoka abantu ko bagocha bakonyoranga no moyo osimisirio mongine biebo mugakoria kabo kakorunsalia ageitia matuka mange wekera kanyora marwaire wekirogo kukwa yara egosolio mugako yanarite yara yabeire birero sokoro buna butambe akambete gecharakia ya onte yara kogo kina imunyanyanga ngosolia jabete mariga mugano sokoro yane yamugwe kabika bwokenyora ire onyaiguba gwetera Ndizi TV obwansu bwomogusi igitaseni gyachire nkuma asogo semia gokomanyia na gokogokia omwanchwa omorigeria na bonege gora somurule korokunga obolema ase obogima na inche brother power Jareda Wilberforce omwalimu. Yes, Wilberforce buyole nande biyande sana mwato mugano ina yuereza mugano yombu wansu kabisa oika se baka nata yakaba emotional kama ligata ketegocha igona tori mwanya bantu anyway kabisa mugano muyekerage mbiyole ande mbiyagwa gendere ko twagatiganete biyande kabisa omurali elio mwali twalenge naye kakitinga na matemu twale go chiko genda a form 4 ya kakitinga bono tara chiko genda sa matemu a form 4 wate yantunga no Peter Maosa Kinyons ande bae prainyolie mogeni ono cha asili tukolera tukolitangani e profile yaso bwenge keroto ko bekengambo yatoka ngamba ete ngo kwane genteke Peter Maosa Kinyons is a family man na watu mongina kuruku Phyllis Moige na abana Rally na Ivan na ndi no mwalimu wasomea se skuru ya Makairo Secondary School ase skuru no ngubwati mwalimu manene buna a director of studies ya Samson wa hiyo Peter Maosa ni examiner muna whatever umakina matemo manene umulimo physics paper 1 buna examiner tingo kwa nangole Peter Maosa na wadi chitaito chinyinge karoro bonchereria ndara tigira Peter Maosa no monchereria Peter Maosa no mulemi na ndi Peter Maosa no murai okay ase biwango ao ase society yetu mbia mono eo twale gotwala re panel ya bantu babere ne lianga twanyoranga sengencho ya mangana ta kunyara gutangika
oyo moitakire kobaga iga egere tobeke ngambo twabangete kobeka se panel tana riti kobaga guika umwarimu twabeto kwanira marange chisemi asabantu abaito abalemaru bona iga ntu akora matemwa onsi ya class 8 nabo igo form 4 paka kipsea na aro kumbe napaka yana kare grade 3 atuma dibuna akorokwa lakini zanga ya grade 6 aron kipsea igo mwako oli igo bwata matemwa arakatatu kipsea KCPE na KCSE na igo komaki unakorokwa kukabara gatatu igo kipsea KCPE na KCSE bano umwalimu kero twatema kwanlaize amatemo aya ntu anyoranga abana baito ababali noborema totebenike mane mbakole tibi ya mono muna nango bali gocha gukora ki muna nabango bali gocha gukora aye nabora beande to manyago seto kandi bayisenge nchino umwalimu ore timaheti umwalimu kose mikakati kiego cha yabekwa ikara amatemo aho karaki agosetikwa gushugulikira abantu baito abali noborema ekero totebe amatemwa aguchaka na registration of learners nabona iga epoto nja igurwa njoko register abana ibiwange bibionse twateba KCPE KIPSEA na KCSE nja igurwa Jumatatu elia tarehe 29 ono abana mbagenderete ko register yonye ko batu mwana okora form 4 class 8 grade 6 make sure abuna ko ikera ni bibiri bitakire ne birth certificate ase primary osentebe KIPSEA na KCPE na result ya primary na birth certificate ase KCSE yo kero to ko register abana no togo asenale onye umwana kale no barema oyo como register ago statinga nali na barema bondi onye tabwati oteba not applicable use oteba barema buri abwati bono umwana ubwato barema tebe bokorora na bakobekalia egere amatemo aye agenda either karon braille go large print oyo what large print no mwana utari korora ke actually kwa low visions yes igono aguchakira abu igoro yoko setia bona matemo aye gago setiwa kulingana na kia abana baba registered kilo mondo kulingana na lakini bona se chiskuru tatebe ordinary schools mono abana bagutoka ororo obalema mono tokorora mane kero tokumak na abana bali bata low vision bago printeriwa large print ababande ba braille na obalema bonde bwensi igobo bako bali chisukuru chile special egere ba na bali mwa bali special bako ba makeli igo na kibina umurali kwa bolia ekero amatema ko setiwa nko ketale 4 kira oborema buraso mwana ono umwalimu mbale tware gukoresha tukanyoranga abana bande mbale bagwete tali singenjo batakire kugwa tali singenjo basaba kanyora chigrade no bagwete bakanyora chigrade kitali echiabo asengencho yoborema kanyoranga maybe invigilators supervisors through chi ali so goseti aronto akolete ntwendike tingo mwana na akolete na abwa toborema lakini bono I think asinara igatimo sen serikali ko ban fair go seneke ko ban fair kegeranga gerete ngo mwana wa the physical disability asinara ne go state in most cases ai gabono no umuralia nda totanga a challenge nero umwana wa the physical disability go senoko boko sokogoro go selimo atabwati asitayo umwana yago state wonga nabwate physical no state no state nganale nabwate physical disability amatemo agocha na alialia abanga waida ago seteriwa tatika bono ngwikere kero matemo yago korwa asenye nju mwana oyo nabwate obalema mbole physical na botaba stated ase ko register mboroche kaine oliboroche kaine
ase serikali yetu ya Kenya na NEC ne Ministry of Education abana aba mkoe kubale what we call special treatment engaki ya matemwa ona nale gocha bona tatiga bono okonyora sometimes those special treatment una school chi nyinge chia gusi okonyora nga infrastructure elieta keire for them wanyora singi yo resources chitali enough wanyora still nchiyo yama na kutoke kananga conditions chiri mwana yawe anata koba subjected to egeranyare koba comfortable buna bana babande chiabolire bono invigilator ko supervisor na nyono mwalimu monene ese nginjo kende ngiri aranyare kokora buombigo umwana oyo itamate murundu buna babande akara go chikosoka wanyora umwana oyo abira affected ka umiete kwanyoro kwanyoro grade ya kerense kubabuna ari go chakanyora umwana wato kwandre mwana invigilators kegera research yane bake bali nakwane na baibuli babo gusabana boka banyino twakwane bakoreta amatemu okonyoranga invigilators and supervisors andake mbabwati obumanyi kero nabono umwana mumanyi mbole general no affirmative action when it comes to timing kegera na bereli chiko ngo umwana obwato bolema tae ku same timing na abande bakoreta kento kieke bale biya na babande bale biya to tebe in quotes and then the right word ese something from the general world egona invigilators bara chi center chito mbako le diki mbabu atibo manyobo kwarali as a result yakira gosino mwana wa kolre kibare ko muna matebo ngamba ko 2 hours bacha bamotebo na correct kolera aka kora paka abande effectively almost hardly ante bingere paka sakarani ro auletwe she was just writing something the last what she thought was the last bit was in a full stop was in a comma egere ndike correct kebe complete akaurudisha karanga tubona correct twakorerega tumaze training nero romo koirwa as examiners on how to handle learners with disability in the event watumirwe center kwa banyolire mbaro nkageretenga serikali yeito abana managers beji exam e party yinkwa mbere koma ignored kwanyora no nyine training bakogenda in preparation for exams kwanyora nga terigo focus on the ego focus on the general world abana bali pia batabwati bali mabundi nakito bwenete ko imizanga una chi principle una the yo mento Richard Ayora ndo chali Nyamira gali akontenga brother power imeandizi TV no toleamo Richard Ayora ko ikovis yabu boro wankwaniri abo azina ati batevinga bonega na bondo chinga na motoligeretie Ndizi TV kurwa Nyamira County Disability Office. Richard Ayora asante mwali Janet ka Janet Salon. Okay endero mwali igona loteba buna mono emphasis triko be kwase chisukuru cheito mono igoro ya bana bali babwato balema muna bano omwana obwato balema ase mo especially gento buna science practicals tro ja sengenjo mwana akero mo kendo mondakara bwato balema nanjeire otwara readers bali bakonya tatika bona ase skuru na ase serikali yetu ya Kenya tianjereti omwana oyache na musubati omwabo kuruka umwana oyaje na mamo mwabo ache ko makonya serikali yetu tebwati option yeyo tatiga bono on humanitarian ground okonyora buna environment ye school abana bande bali bara around omwalimu omanene omokonyi oye na bagotoka kero kenda se amatema agenderete no mwalimu we practicals especially ekero amatema ali aye chi practical okorwa na buboka bwende utuke school lakini chini vichita na chichi nojire ne supervisor bono na bewenerete invigilators na supervisors bonse bali bagodiri na mangana matemwa bamanyigwe bosemi obuna kwa boli moralia mboli gocha bwa bororo ekero bakora amangana ya preparation for exams bono na kitogo bwenete ko korali korwa igandi citivinga ekero togo prepare abana for exams twinyora chi category chance chirichirase society mwana muna wata wale makarokene gusunu boko igabwende ko konywe karogi practical kokolerwa a section of the practical ilienda nyale kokora na mwana bwato komo atanyale ko hold chi operator chiri chi cold una maboko at that time yes wana no supervisor
gose mo invigilator gose lab technician gose mwalimu ule in charge of that subject abwene kuba allowed ku assist omwana oyo asobola conduct a practical asokolika koro kunkagerete omwana oyo nabakwebanga yes nabuna gwateba ekero chinsa chirure chiri cya gukora matemwa omwana oyo igakomentwa omwana oyo bwatoborema tari kunyara kogenda bwangu buna bari bande ngomentware at least 30 minutes igo na invigilators na supervisors ngo basaba nga twaba patient kero gende kera matemwa erire okonyora akoyunga nga bakorerania bagenda kabajigutimuka tiga tonyare ka very patient kuchia so mwana bwatoborema ikiagera ngano nyene serikali na NEC ne banjirite komento chinza oika chinza kitageke 30 ekero matemwa aerire ere nabwende gusuka mutwe eidasuke 20 oika kitageke 30 buna nero okokora kwaye korabe enda isanike nga nero okorera matemwa buna abande nande ndabo muraria abana banga buna aba nande nkonyorore abande they pass kero twalengega last I quoted some boys in my school bakoreta matemwa alinge no barema that go reporter yaga muno mwana oyomo ase bali na kwanete babere scored a C+. Wow. Iga koreta matemwa on grudges. That's great. Lakini that boy from ingo muliginda mukoli esho sobi alingenga ireta linyangoge he passed very well he is going to university yeah Caron crutches tali kunyara kogenda igale ko assistant na bana bana I think na bagushiretia mayeka na lenga show ya matemwa and I'm happy to report ngabonsi bali babere they passed, one of them qualified. Okay. Ona umwalimu intonkere bintu byo kwa resire gabo hotanga serikali te bwati provision ya assistance ngakia ya matemu ndate kartutora woto ande sensemo ya marking mpaka na form 1 enrollment tato kolenseme ya matemu ikiagera abana mbale KNP kana kwa school ga nona sina somete gali Chabo Central School for the Blind. Okay, bali special schools mbakolete relatively well. Kiagera apareta sinchi koreteki. Apareta sinchi roro personnel ne roro le koreteki. E understand ti abantaba no ena ebno goto muoro bune supervisor go say invigilator ngoto muoro nko andole kole kosha zinga abantaba ngo chiko invigilate talibantu ba kawaida n'abantu bwatamagania abo abene nande gwikatoba environment ere friendly n'amagania yabo orojo muhimu kwa lego chakoba se deciding table asama chika koroseli kwa sama chibwa koroseli kwa ere siribiyanga umwana nalega otakira to assistance okay no ninchega ndizi TV management nema I think I will force yoyo ebintu bira tanyara ko kragento kieke tanyara gwikirania so nintakire ntu assistance no singo so kalego kolega asoro mwalimu go so yotai korra na kia serikali muerte mpake allowance nkeiga ngegero nyaga gotako monto como konya onyora na koreteki na lebo ko maintain yo monto yo gweterense moye ngeria gusinengo nkioroche getakire gokorwa kira cha gokorwa in future kose kware ko base deciding table buna bona ayo musani bwe birema kware gocha go advice kose gocha kwamwa ke baseri chiko egere ko ene kinga abana aba ngokora bara matemna barobwo buna abande mono mone nsemeye yogo twara omokonyi nabona ari gusaba buna serikali yito enyare koligereria mono nkoranga serikali yego focus mono on special schools lakini ngunyalekanero mwana nale kulingana na wale mabwaye orasoma se school ya kawaida na ndanyala excel igona algo tebabuna serikali yito nale ko base deciding table nabona ale kuganinga abana aba banyale maybe I don't know whether ne ebesegete kobekwa no nyine school enyale ko employ a certain support staff egotenenera abana aba specifically abana aba for example mwano obwato koboko okoma takunyala gusibichanga bano kunyora ago struggle osinywa
abandi bamu assist kero kende kwanyora umwana abana bana barabomba engage tunachinza chiri chingase school kwanyora umwana nalora atoke kero kende kulingana no bolema bwaye takunyara ko ase lap takunyara kulikera mesa erigoro maybe atakeire emesirinse kwanyora school ego strain financially iye serikali ni bwana tekobeka chibesenke ko actually egere chi school come up with the infrastructure area go fit all members in the society. For example, no ina banaba ekero bago travel na bola nyole chilab na bono rero school chito chire chin cha beire chinene chilab kero kende kwanyora lab complex erense chinde chire igoro biology chemistry in a building what is stairs abono abongora kona cha abo instructor abonyo ndoka kale kwa gache school what is stairs na ramaka iralimbi yamukolete wherever there's supposed to be a staircase mubegetera mbaboro lichi kondro ligo tabo mwalimu nga onye na magacho aro wika mubeke onye mukobeka stairs mubeke ramp ase in case ne bata yo mwanafunzi bono ne bano mwalimu yanyarekana kwa nyo robo le mutara akoraki kwa nyo robo le makole gasi to tige gasi kuruma kairo ngokoba environment ya makurata kala digendo kieke conducive abo aro nili chikondiro aronye mwalimu ondonye management yende kale kwa bayi school wekamubekera wasimubeke lift nyamwa chiwa sinyinge unonongora magari wana nyinge mubwate mwalimu pita nduvi biyole namoko to bekerera muntu je karoba karoba je karongo chorro yara ndundia ke you are within the law tatika toko cha twara advice rendenga libagali okale bintu bire costly onke urabekerera obeke na stairs tokorera chibese uma to bekera mu yoko mwalimu era mu yoke isaine abantu onde bwensa bakoraki abagotumekera akiro obeka stairs chioka kwa bire discriminative so nkwera kwale ngigoro ya igoni shote ntoto kwa na accessibility nale kwa babuna serikali kwambolinga ngaki nale kwa on the deciding table na kinale ko kania serikali Andrew in form of assisting abana aba indeed they serve in public schools children abana bakawaida bakosoma they really serve a lot paka ba feel nonye abana baito nabaya they don't humiliate them but yakero konyora atikarete maega na bokonyora nera kwirana nganje onye ndiri nale nge muno nyarebe yes serikali gekonyalekana set aside some resources to employ extra support staff in case abana banga bunaba bali kubora moralia school teyo na toeta Kenya ngima ekoburu umwana wayo amugose babiri bale disable no nakito gotebera ngaki natanga noje na Ndizi TV itoka muganyo monta cha ichole malite mumanye korosia environment rosia environment just in case do you know why we are all candidates to disability noje no nyembu onka aye omorigire ndigere tiketera Ndizi TV no nyembu ayenyerosira abakonducive kigera to kumanya mambi buno gokora gento kieke buno koboko mwancho murigeria ekorokwa Ndizi TV obwansu bwomogusi umuriro asembe okorokwa obolema ase obogima inyoranga nabo gotonyora gwetera social media pages chonsi Facebook page ito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News nabo igo Twitter handle ito @Ndizi TV News website ito www.ndizitv.net omwancho omurigeri namba isi mirabuna botambe no erega abo to kwanere gwetera yemde yonsi yechinchire chinyoranga ngogotonyora gwetera Go TV channel 824 nabo igo Star Times channel 195 nabo igo se digital TV yao go se actually digital TV yao ase platform eri ya pang no togoto kagabo einde bwesemie inyoranga ga no konyora mangana mayiye kerengo keigoro obosemia bwekere mirobirie miya yobosemia kerengo keigoro nabo igo okogokia ebe ne chingero ebe ne mirobirie nde yonsi yobosemia nokogokia Ndizi TV ikitaseni ya chiren kuma na mbeyemo imena isiko ya gusi okorariria somunuo mwansu omwanyagetinge ndeno mwalimu Peter Mausa Kinyonsi to kwanera make igoro ya matemwa buna bana baito baba gokora ababali no bolema ebe ngusi ebe nisko ya gusi omwalimu ninchende to mwalimu amna ngo yakoligi Madam Eunice yo komondera Madam Eunice wedera nko muliginde because she's an examiner obwate disability kizo lintara mole tantara muikera ayebono tigatora ahenda komo yo kya nayura toche bono toikega ase marking
ngakiende na roche gotira gochiro gorari gochiko makia matemo tima etinga kromo koma kiaro nko be kumole aware gose ngabona matemo ko makina disability some measures chiabe ko in place so mondo kwa matemo disability a bit favorable ko bwayanda ko kale kwenda ko akomaki kawaida endo ngobole rigoneke ona rumonto watu kusona ko komo gosina okobe abwa talibu umuntu igarengement gotumika ko bako gukoria so kolika lakini rende because of nature yanare kanino ko ba ko ragendo kiye kolika umuntu iyo I'm trying to imagine handwriting yaye na bera beteba teba legible teba readable une yande ya kawaida talibu bona anayo kale komakia matemo haya are there any special provisions isabali ba komakia matemo disability ndebe amatemwa bona muna nteto kumakia matemwa ya public schools ichire for the general public lakini ngonya urora abana babwato balema bale within yes abuno nateba serikali yaito etari angabono nonyene kero amatemwa korwa maybe as arsenal as a section gete nimwenda ko baselista karariria ekoro kinga umwana oyo na whatever challenges inko bachire karo kina jali yaba yes towards the exam umwana oyo omia gusona check ona chwa kabako kolia kuri yes in fact no madomo alinga umwana na chwa kabako kolia kuri kira asinyu kulika p no madengo umwana oyo takakora matemu there is no provision yes serikali yetenga umwana oyo na ba umako maleta njenta tego proposing ekero umwana akutoiwa kabako kulia kulikira to kunyara go train kabako ko within a month or two so abwenete chera na bwato bongo na abwenete we assistant oso malisi wali omotebi ndigere igana na vera to ko monto abwente ko ewa abwate knowledge erense yaye abu no ndede go propose na nenga tigango bono okobako ko kero kwa utokire ngatari ko karamate mwakoyo igonga bono matema yarire umuntu kuichabwa tobonga ko somali swali onye no kurikata nyare na wende gutwa ko assisted umuntu ndamurikire bono njija siri swali ya morali otara endo ngere wankunire gabo and I'm happy amu waziri tobwe chisemi no mo sokoro minto korunkaga umwaka machogunima etenko igwaro munuoyo esengencho egentekyo ekigwa kwanire gabo nga umwana ebe na chali anyora osirio koboko kwaye kose for heaven sake osiri none bichara biyoka mwete bichara mbiro bikoro kubire so necessary so koboko ibichara bikobi yaro gata konyara okoraki nga na biko geranga no nyori gochikoba na mbeye mo Kenya ngima ngego mwako itakora gendoki anyorex takora matemu na ndiko nyore register I think waziri Machogo na abande balimo ko igwo mono yo gwetera Ndizi TV unfairness inyoro mwalimuga serikali yeye nero yataka kutenga mangana korokunga inclusive education. In fact, bona yataka kiriko liginga mwana obutokira okaboko ngabono murusi nyangoge primary ngabono mokobe gochi asegete no. Umwana yatakire nyangoge ebe equipped ko enebo mwana iko karaki. Kwendera gosoma raya nyangoge Makairo secondary ebe equipped ngonyo umwana ya happening ngonyo ndiro makaro mwanafunzi ororo tanyara okarage ndokie. That is why njoma ndo mwalimu ese nkorete school was in an ordinary school. School ya kawaida igara kinende bintu mbya bekironga bana ko bachira batayikorora abanyo lento bakorage ndokie. Angakora matemu ane private. Kurwa se center ya understand it. So I think serikali ngobera unfair gosenga tobera mura unfair 20 years down the line, actually almost 20 years masa to kwa na mangana inclusive education nga lakini still nabo mwana akonyoraga achali kakeiga kagereta akoraki kagereta akora matemu anole gochigo excel taeta nise ngenjo yaki uno mwalimu atako proposing aye wo monto ba imagining ako ego monto nko muiberia gochia matemu no ntaka urendo mwana uri class 2 ijama atekolika kigose abana mbali exactly mwalimu abana mbali class 2 okweresera ngalika Peter olirika ali class 2 yokonya yale form 4 diga yebo mwana mo form 1 gose even form 1 aichamo amukonya gosaye gungina umuntu tutabwa interest na gendo kieke na matemu so anyway those are proposals to gotema korwa ndengeretinga bali bale asikimesa chiria mbatotegerete hengo kwa kwena ndikwale ngento gabo igono nalo tebanga
challenges na chechu bona kero ngwambo ligoro ya marking Marking. na kitoko nyara kwa identify umwana oyo na bwato bolema and preference nira koewa in fact mono ndeba no bolema bore very common as ordinary schools ja makairo and the rest large print that is the only signing wa bolema mbulega noyo na bwato bolema it is because of the size of that paper that is the only disability we are able to note otherwise asita iyo disakarariri koro kingu mwana na tabwate koboko mwana tabwate kogoro mwana elison elimale kutumika kolika nowhere igobono they are disadvantaged because we treat them like ordinary nonye noyo large print asita iyo grading teriko jiko mo favor in any way muna kwa makirisa karariria emakiria nyora it is equivalent na babande bonse ba makiriwa igo na kitwale goteba buna onyendirie serikali ite kunyara kali kunyara egwanja kunyara koro kunebwate no gotanje taratwara tuanche to scrutinize kero mwana no bale mabwaye na ende during marking ba makiriwa fairly because nonyene chinza umuralia bana bange ejija 30 minutes commento bali commento. Yes, that's the problem. They are treated equally like any other student. Which is wrong. No mwana umatena batamanye akiyaye. Bana. Mwana nale obwato bolema igo education ni bwana takokorwa abana bamanyi gwenga nabo ne akiyaye comment chinza. Bano konyoro mwana tamanyiti yaika chinza jairire supervisor yate yanga stop. Nero stop na bande. Ugo sengi yo tamanya. Igo tigo bomanyi boye na nwe. Na during marking mna mwana moralia marking amatemu yo mwako ya sogete even from the teaching perspective no mwalimu it's a shocking kind of exam because yoko nyora most schools in fact abana mbiriro bali abiboli mbiriro bali kiagera umwana olebo o anticipated konyole grade ge B+ and above umwana end up konyole D umwana wa the 369 marks in primary umwana end up konyora D+. So there is a lot that the government of Kenya and the NEC, government is NEC, of course, need to explain to parents as to why amatokeo yu mwako oyo abetego rotary disability bo kabono bonse kiro monton kolerare igo I think going forward amangana ina bwene tukuligereri umono egere umwana ewa kulingana na uwezo igose capability yae asamate. Thank you. Tuza chiko andaga ali bwango omwancho muligereria inyoranga no muroberio bobolema ase obogima goetera Ndizi TV obwansu bomogosi inde no mwalimu Peter Maosa Kinyonsi omwancho muligereria inyoranga nabo gotonyera goetera social media pages cyonsi Facebook page ito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, nabo igo Twitter handle ito @Ndizi TV News, nabo igo website ito www.ndizitv.net omwanchwa omoligereria ando chabagambi mbalega abagatanga omwalimu obosemi okoru no buya bakora una kawaida yore no mugambi Ndizi TV akibole Joseph Nyagetiria oyo no mo senior chief ga libo Nyarolande ndoche bakalega na babo mugambi Ondiba chief nabo igo Bochere Beatrice mwalimu show yao abagambi bagotebanga mwalimu amangana yo gokora na maya abantu nabagokora gashaka tinkwendera ko bakwana bonse tuze kwara chire gali mwalimu tubata about 2 minutes tukoma liwiri tukulia lero kwanirango enrollment ya form 1 ose placement toro ke placement okorangeli kwa se form 1 korkuona kimu ashughulikira mangana ya bana itwali no bale mato tebuna bono makairo galia to tumeke an example no amangana enrollment bono iga form 1 paka bande bagendera to kuche skuru ali banyoletwe kero kende batabwato ikinakeria bagachikuri chinga kegera baikiranie abande bakanyora abafadhili rwase kinsema hawa egere bakaba ine bugo chase school unabona ngakere aba jumbe baito na aba MCA unabona umwishimi wa sero na tutumira abana
abange sana sponsor tegoje skuli ya Makairo. Tunashukuru kwa hayo. Ndio ino machumba one karoko mokwana gwake Saluti. Yamana sana. Era kolega asingia. Okay. Akaleta abana abange naenda akabagura uniform akabakanire school fees naenda akateba ko mpaka form 4. Aina aramaya na araba baraibaito wente ku embrace. Na tumondo ale maride. Mbaroro manaro. Thank you. Na tumoyo mo. On a lighter note. Ikobono ndaite goteba buna enrollment. As a school cheito. Chibwa as abana bali babwato barema. We really value them. Una as a school ya Makairo we value them. We have a few cases to enroll. Babwato barema. And we are taking care of them. We are trying to make sure na wanyemna whatever buildings cheito oiche bono Makaire building ya chagete bono iga andi nyasaye nato sese netie bono building chama Makaire ngochiko kenene achiri ntwanyole to musado yo Kuwait iga bono oiche few months from now okonyora Makaire change tioro gasako tanda no gicha disability friendly bono ntebe buna ntobwate bilasa student kwa gacho oise na whatever chilami echo na chito henderete kobeka muri class 1 tubwate bono iga ase form 1 to admitted bagosomera no bagotira se ntubwate stairs bono okay bono tubwate ase bagotira basoarioka batabwate muchando ndi bwens good igo we are replacing that no nyina ase abana baito bakorara ase bitanda etoko make sure abuna umwana olio obwato barema good akorari gitanda gianse tabaisa go moise kumubiteria ali nego chigoro onyole konyara buno onyarire kugwa onyarire kumia igona le osaba sikuru cheito chiri chinde chendete kwa ndori abana tigatobe ke infrastructure in place no nyene chicho ndoganyalio kabuna lilio mwana ajirole no barema nalio kwa gachecho eyo gwisaransa okay nabo mwana konyora ajali nabo mo admit a new admission onyoro bwata barema igotoligerie chinsa mechi chons una naki lakini ngakere byanga chiskuru cheito they are embracing conclude bano mwalimu terwa conclude second ibere choka tigante benga byamana ba tekereri ba minto asingenjo mwenderete uturigeria na ende mwenderete ko comment mbia to ko basemia na ndebya serikali yetu ya Kenya mnatua kwanire abana bali babwata barema chiskuru tigabanya ko assisted nyima itengamba bwate no ene byombe biri bya barema tari assistance yo gokore mirimo yo kanga no nyine school fees nabo konyora umuyibuli na bwata barema no mwana na bwata barema ngonyarikani kirango baba assisted no ina school fees bako na baseli buchika egera babe comfortable banyole jinga gichingi ya gosoma egera matema uchi gokora gokorwa banyolenga na barabo ebali lebe ya mona bali bande bale kawaida mbya mono mwalimu bya mono gatora kurangina na bogo cha umwancho murigeria kisego ligeretie omurobeli bo barema ase obogima ase na bwate omwalimu Peter Maosa Kinyonsi engane ntwani omwancho murigeria etongoro kerembe yo igoro toikumanya nsemo kiego chikogwera etongoro kerembe yo igoro tokumanya nsemo ki ego chikogwera lia bagalia bonso batwa bwaterana kwane ngomuro ego chira senchira engia kigima ensemo ya mariogi bichagali chinkira noku lisase Abigail Nyantama yabo ego ba Felista Steph na Sara Mumanyi abo production minto Victor Obangimbaka Sultana nche nomuralio brother Power Jared Wilberforce weke kende tiga engoro ebanse senerie bye bye. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi.